ni in ah, tuni tak hun in ah i thupatna bang pianin na inn a kiphiam cih tua gen sawm hi ing in ah, Matthew a lian 7-na, Matthew a lian 7-na, a neu 24 panin hong sim ning. Matthew a lian 7-na a neu 24 panin ah 29 zo. Tua mun mah gen kikkik kha ding i hih manin ah, Matthew a lian 4-na a neu 24 pan, a neu 7-na, a lian 7-na a neu 24 panin ah, ka thuhilhna za-in a zui mi khempeuhte pen suang tunga a inn a lam mipilpa tawh kibang ding hi. Guah hong zu-in tui hong khangin ah, huihpi in hong nung a, tua inn a nawkgawp uh hangin suang tunga kilam ahih manin kisia zo lo hi. Hih ka thugente za napi-in a zui nuam lote pen sehnel tunga a inn a lam mihaipa tawh kibang hi. Guah hong zu-in tui hong khangin huihpi hong nung a, tua inn a nawkgawp uh ciangin a kisia hi. Tua inn nak siat mahmah hi, ci-in thu a gen hi. Jesu in hih thu a gente a mang khit ciangin ama thugenna hangin mipite in lamdang sa mahmah uh hi. Amah in thukham hilh siate bangin thu gen loin aana nei bangin thu a gen zaw hi. Ama thu siangtho i sim Topa Pasian in i nuntakpih dingin thupha hong piaksak ta hen. Na inn a kiphiam cih tawh kisai khat bekbek in a suak kei a. Suak kei lo maw? Ok. Phamawh kei hi. Hih tawh kisai in ah, a lian 5-na panin a lian 6-na, a lian 7-na tan ah bang om hiam cih leh, Topa Jesu in mualtung thuhilhna a zawh nadingah a thugen khempeuh a khil nadingin ah, a thugen khempeuh a bulh nadingin ah ci ni in ah, tuate khempeuh na zak taktak ding uh leh a bulhna khat ci in ah, tua a bulh nading, tua a bulh nading lian pen ah mipil le mihai thugentehna tawh genteh ziau. Tua tawh kisai in ah, tuni takin inn cih pen tawmkhat a bulpatna tawh i gen kei leh, inn bel kip mahmah lel in ah, tornadoes khawng, huihpi taktak, Mikang gam khawngah, ka cih ciang US khawngah twister a cihte pawl khawng khatvei ni sak zek nawk mate, no a zong, tawlkhat sung, nungkal sung hiam in ah, Zomite lam a nawk hiam khawng kici pahpah ei ve. Kei bang BBC zingsang sima, inn ka om nak leh nai 6 le langa pen ah na en ka hih man ah, khuahun bang piang, koi a bang thu tung cih a thulu khawng theih nadingin ah na en thei ka hih manin ah, hih lai-a pen zong kilin gen mahmah. Lawlipi pei 18 nei Oklahoma kiangah tua twister a cih pen in ah, ping peipi pen in ah pei ziau in ah, tua lawlipi pen vanah lentopi a tum thum suai. Mawtaw lawlipi khawng tum thum a suah thei huih hi ta zen hi. Tua ahih manin inn pen bangci bang hi ta leh, tua bang i a nawkna munah lel mahmah inn khawng in ah. Ahi zongin tuni tak hunah i gen nop tak pen i inn hi masa loin, a sunga tengte nuntakna pen a kiphiam a ci. Na nupa nuntakna khawng uh ki-it mel nawn lo. Tate khawng om kei leh a kikhen ding khawng hi mai thei. A kilem zenzen bang hi leh a kilawm kei zong a kikhen nuam zong hi mai thei. Tuate inn pen a kip hi nawn lo a, a puk ding a ngak bek hi a. Ahi zongin nute naute, mihing in a lam inn khawng suang tawh sik tawh kilamte pen a kipna ciang na om mah inteh. I nuntakna pen Topa Jesu in ka thu a na kibulh kei uh leh kip kei nuteh a ci. Tua hangin tuni tak hun in ah tua i thugen nopna tua mun takah, inn kip le inn kip lo cih tawh kisai in ah, bang dinga inn kip gen a, inn kip lo thei hiam cih tawh kisai-in Topa in ah amau mimal nuntakna a kip pawlkhat na omsak a, amau mimal nuntakna pawlkhat pen a na kip het lo zong na om takpi hi cih mu thei hi hang. A media-te pen buaisak kei ni in ah, thu thum in ah hong khento ning in ah, tuni tak hun ah i ciamteh ding a ka deih thum vive in ah, khatna, a kipsak lo thu thum ci phot ni maw. A kipsak lo thei thu thum. A buai, a kip nading a, a kip ding zah a kipsak lo thei thu thum. Tua ciang a buaisak thei thu thum mah gen in ah, tua ciang a kipsak ding thu thum mah tua teng gen in ah, tuni tak hun in tua bang in ah zawh sawm leng ci in ah. A ban na paisuk un mah. A next pen ah na pai thei uh leh, a next slide pen ah, inn nam nih hong ensak hi. Khatna, hih pen, hih inn pen a puk hi. Khan 21 val hi. A kilei khin hi. Sen gamah a kilam khin hi a, a kilam khit zawh zong kilei khin, kiluah nai loin puk lel hi. Bang dinga puk tang hial hiam cih leh a nuai en leuteh, bangmah khan 21 khawng a dinga bel khan 7 tan beek maw, khan 10 tan beek maw, sik a phuhsuk ding uh ei. Tuate bangmah kiphut lo ahih ciangah a tunglam pen hoih mahmah le zong puk lel ei. Tuni tak hun in ah i nuntakna ciat ah maw? Tuni tak ah i nuntakna ciat ah a pualam et a bel hoih mahmah. Pawlkhat bang a nupa uh ki-it tuak mahmah i cihte khawng zong a sungah kigawigawi dan ei. Zaksan gawi a kigawi mate. Tua ahih manin no hong tel cian leh maw, hong kithei cian leh a kimu thei lo, na kiphuhna uh na zung uh a kip tam. Na kiphuhna uh a nuai lam a kip tam. Mi muh theih cianga paikhawm liailiai thei lai cih ciang pen mi muhna ciang hi. Ahi hang a nuai lam a kimu lo pen bangzahin a kip tam cih lunghihmawh manin ah hih lim hong koih hi. A ban pai ni maw? Hih a bana pen ah huihpi in bangzahin nawk ta le zong, tuihual in nawk ta le zong, amah suang tunga a kilam inn khat ahih manin, hih bangin i nuntakna thuak ding, nawk ding, nupa kal khawng ah zong hong om toto hi. A taktakin ci leng, i ki-it kingaih lai khawng in ah, a hihte khawng hong pai ding kisa lo. Nang tawh kiteng zen leng leitung pen banga vanleng a lenlen ding tawh kibang ding hi ci kici nuam ding hi. Ahi zongin ah Topa in ah nuntakna pen a haksat ding sel lo hi. Topa Jesu in nuntakna pen baih lo ding hi cih pen sel lo hi. Tua hangin ka nung nong zuih nop leh zong ci tektek pah hi. Tuni takin ah ei laka i gen tawm mahmah khat pen, a diakdiak Zomite, tulai taka Zomite lak khawngah thugenna i gen tawm mahmah pen nungzuihna hi. Zomite pen in ah tulai taka i thugenna, tulai taka i thugenna tamzaw ah hau ding cih khawng bek kigen hi. Topa Jesu in nong zuih leh nang deihna nangawn kinialin, nisimin singlamteh pua in nong zuih. Na singlamteh, a singlamteh pua in. Kei singlamteh puak pen hi nawn loin, nang zong nang a na puak kul ding hi ci. Ute naute, i nuntakna ciat ah tuni takin ah hih bang huihpi guahpi na na om takpi hi cih tua i muh nading i deihna hi. A ban pai ni maw? A kip, inn kipna tawh kisai in ah, thu thum i cih banban ah a kipsak lo nam thum, a neu 26 le 27na om a. Tua ciang a buaisak theihna nam thum mah a neu 25na om a, tua ciangin a kipsak ding nam thum pen 25na mah hong lak sawm hi. A kammal pen den ciangin a banban in en ni na. Hong kipsak lo, hong nawngkaisak den. I nuntakna i zingthawh a kipat, ahih kei leh i inn khawng zong amah a lumsakna, a votsakna inn na na om khin ciatin, a hiang a lumsakna, a votsakna bangzah in ah nuamsak leng zong i innsung thu a nop kei leh nuam tuan lo ei ve tua hi. Delhphah pen tulai-a i delhphahte sah mahmah ta in. Nidang lai khawngate pen hek phah in, tua tungah puandal khat khawng hong kiphah a sak in, bawngek puan khawng kici thei tuate. Bawngek khawng mah bang pa hi tam thei khang in ah, tua tungah kilumsuk ziau in, i kawng khawng zong na a natna mun tam peuhmah tua bang. A hiang tu hun khawngate delhphah zong sah in, a hiang a thu a nop loh ciang delhphah nop mana nuam hi tuan lo. I lungtang in pua zo lo. Na lungtang in a puak zawh loh ciang na mit zong hak gega lel hi. Tua hangin i inn a kipsak lo ding pawlkhat a masa in a gen masa ni, thu thum mah gen ni. A kipsak lo nam thum tawh kisai. Khatna, panlua a ci nuam hi ve, shallow maw. Mi khenkhatte nuntakna en leute a baih lamlam zong ei. Lai pen, lai pen a aw pan mah in ah, a ABC pan mah in ah na pan to in, na sim ngekngek in, khat khit khat na sim in, na kan het kei leng lai pilna picing deuh. Ahi zongin ah tang 5 khawng tan sim in, tua zawh ciang tang 10 lai huan to in ong thei mah. Ahi hang tang 5 pan ah tang 6, tang 7, tang 8 a pilna kihen teng man kha lo ahih ciangin a pilna pen a langbai suak veve. Tua pen daina khat, pilna thu zonna. Mi in pilna a zon ciang limtak man na zong in ah, na hanciam taktak in. Pawlkhatte bangin ah laisim a a si om kei cih tawh sim ahi ve maw. Laisim in a nak sim man a si ta cih om nai lo ei. Tua hanga laisim in a si om kei ci-in lim pan mahmah cihna hi. Ahi zongin ah tua mah bangin ci ni in ah, sum le pai thu khawng a zong bangmah sem mel lo a hauh sawm maw. Tua philosophy cih ciang nuntakpih thu a gen nuam hi a. Nuntakpih thu pen ah bangmah sem mel lo a hauh sawm mawk cih khawng a sum zong a deih huai hi. Na sep gah na ne dinga, nang a dingin hoih ding hi ci ve Lai Siangtho in. Na sep gah ne lo na hih leh bel a kamsia nei ve. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah na cihmawh hunin mi nong huh ding hong pia hi bek a, ahi hangin na cihmawh nawn loh tak ciangin nang na sep gah na nek ding hi. Tua pen Pasian dan hi, ute nau. Zomite lakah tawmcik khat tua i behlap lo. Hih lamah hong pai mengmeng lo ka hih uh ciang, US lamah ka gen uh khenkhat zong na zak in nu cin a. Pawlkhatte in ah tua food stamp khawng maw, i tuntung khawng, kum 1 tang khawng, ahih kei leh pawlkhatte kha 8 tan khawng, food stamp khawng, pawlkhatte kum 3 tan khawng a ne zong om ve. Nek sawn le nek sawn loh pen amau tawh kisai mahmah zaw a. Ahi hangin ah tua food stamp an leina pawlkhatte an lei theih bek hi, meh khawng bang hong lei theih bek hi. Ahi hang zu zong a lei theih nading thei veve dan ei. Food stamp ah zu pha lo ei. A yang a zu a lei theih nading khawng na na thei veve uh inah, bangbang hi leh tua pen thu tuam inah, food stamp pen tax a pia tangtangte sum pana i nek ahi ve. Ei a tungtung i hih cianga tax pia nai lote i hih mana, ei pen refugee kici inah, a galtai dana hong kituat ahih manin, eima sep theih zahzah hong nesak phot uh a, tua zawh ciangin ah en zong i khasum hong hoih ciangin, ei zong tua i khasum mah panin kumpi inah amau lak ding bangbang hong la ding. Ken bel thupha ngah Zomite i hih ding le bel gamdang a tungte hi lo a, gamdang a tun manun namdangte a huh zote thupha ngah hi pan. Khutdawh ciang pen thupha ngah hi nai lo hi te nau. Mikangte mawtaw nong hawl manun thupha ngah nong kisak pah lenlan khak uh le bel, min kum 300 lam na hawl ta hi. Ahi zongin ah ute naute, a thupi zaw pen ei zong ei mah banga, Zomite mah banga a cimawh, Zomite mah banga a cimawh, namdangte food stamp en tax i na piakte hanga hong nuntak thei uh ciang, i kumpi mahmah in zong hih minamte pen mi citakte hi, nasep muanhuai hi, na khat peuhpeuh ah muanhuai hi hong cihtak uh ciang bel, ei kicih kul nawn lo dingin ah mi thupha ngahte hong ci ta ding. Tua ahih manin ah tua hiah shallow, thuk lut lo, a inn pen a thukpi a a phuh ding lai, aman thuk dai bawl lua, baih bawl lua, a baih lam nak zon lua. Tun zong namdangte ah zuih het loh ding pawlkhat om ahi. Mikang gamah mivom kum 100 bangzah hiam na teng khin uh. Kum 200 cian mahmah ding hi a ten. Bang dingah tuni tana food stamp ne lai ta zen uh hiam? Kuaman sila dam hi uh teh ci nawn lo. Ahi zong amau tua ngaihsutna, tua kol sung pan paikhia nai lo. Min bang hiam ci le zong, sila nam i hih man hong simmawh hi teh ci den lai lo. Kum 200 khawng kisimmawhsak a nak den ding pen, tua ahih manin amau a kizo lo zaw hi a, maw, amau a kizo lo zaw hi a, tua lungsim pan paikhiat ding pen a thupi mahmah. Pawlkhatte bangin tanga nei ding ci ve, tua mivom numeite bangin a pa zong kibang lo, tanga khawng nei ding. Tuate pana, tua tate tungtawna sum kumpi na piak teng tawh ama nasep sanga kician zaw in, na zong sep kul lo, tua tangate vak, a tate na mah vak, aman zong a tate vak. Tua bangin nuntak khawng a sawm maw, mi om ei. Na khut tawh na sep gah na ne dinga, Late 128na, dawng 2na. Piancil a lian 3na, na tala khua ul luangin na na sem ding hi. Pasian in ah ei na sem ding a hong bawl hi. Pukma nangawnin, mihing mawhna a pukma nangawnin, Eden huan a cing dingin, a kem dingin Pasian in mi a bawl hi. Eden huan a ihmu ding a bawl hi lo. A sem ding a bawl hi. Tua hangin Pasian i sutna khat pen nasem nuam i hihna pen i sutna khat hi. A ihmu lo, a lusu lo, pa dena muvanlai bangin, banga sang leng to ding cih a tung sim leuteh, Isai 40na, a lian 40na, tawntung Pasian pen lusu lo a gim ngei lo hi cih a pan masa. Tua zawh ciangin mihingte pen gim thei baw, tawl thei hihna kigen hi. Bangbang hi leh ute naute, hih lai-a i gen nop tak pen thuk lut ding, nuntakpih taktak ding hi leh, hih mengmeng, hih zialzial, zo sukpak ding, kuaman hong mu kei nangte cih tawh nuntak het lo ding. I pu i pa khanga i deih loh khenkhat, ei khanga i zawh ding pawlkhat om hi. Bang hang hiam cih leh, a gentehna in, ei Mikangte khawng in ah, sabeng a pai ciang un ci ve ua, tun Tuhun in zang nawn khol kei un cin. Nidang lai-a te in amau zong buk na lamin, tui khawng mah na tawi-in, sing khawng mah na tomin, a ciah ding uh ciang, sabeng na zawh uh, a ciah ding uh ciangah, a buk pen phiat siangin, a sing zong hoih taka ciangin, a tui zong hoih taka, a cimawh khat, sabeng khat, a sing a suang zong man lo dinga hong pai zenzen leh ci-a midang khualna a tua bangah nusia hi. Amau tangthu. Ei a ten tua bangin a kinusia tam maw? Pawlkhat ten zunthakna khawng peuh a zang hi. Kuaman luah nawn lo dinga tua bang khawngah a kizang hi. Tunin nuntakpih pen, na nuntakpih pen hoih tak ngaihsun leh cin, nang pen na kimuang hiam? Nang le nang nangawn a kikhemkhem na hiam? Nang le nang nangawn a kikhemkhem na hiam? Nang pen ka hihna ciangciang a hatlohna bel nei, a hiang hanciam mah ing. Ka nuntakpih thuguk pen ka zi na telin a tel kei zong cihtak sawm mah ing, hanciam sawm mah ing, cih pen ute naute i nuntakpih ding hi. Amen. Na inn uh koi lam hiam ci-in ah phone kiho. Zomite a hilh pen in ah, tua hong paisuk le uh cin, no entry a kici na kigelh dingin tua lai-ah hong lutsuk un, cih khawngah kihilh ta zen hi lai-ah. Min lut thei lo a cihna pen in tua hong lut un cih tawh kihilh. Tua ahih man gam sung dan khawng zuih pakpak, zuih nading khenkhat, min palik in hong mu in hong mu kei leh zuih ding a cih pen zuih ding ahi. Amen. A palik in hong muh mana hong zuih pian hi a, palik mawtaw khawng i muh ciang, a puan khawng uh i muh cianga i mawtaw hawl pen kidawm pan cihte pawl hi lo. Eima nuntakna tua bang zuih ding kilawm, tua theisa mah a i nuntakpih ding tua kisam. Amen. A nihna ah, bang dingah tua bangah inn pen sehnel tungah na lam ziau hiam cih leh, tomcik bek mu hi ve mah. Sau mu lo. Huih hong nung ding hi cih ngaihsun vet lo. Tui hong khang ding hi cih ngaihsun lo. William Barclay commentary bang i sim leh hih ci a ci hi. Israel gamah Jesu in hih thu hong genna hang pen, inn mun hong teel ding uh ciangin inn mun dingah a hoih mahmah khenkhat, tuu kong tun ciang tui hong luang kenteh kici thei lo. Maw, a kici thei lo. Tui pen in a utna na lam nawk mawk ahih manin sehnel tungah a lam ciatciat pen. Tun sehnel tungah lam ciatciat cih kammal hong zang phot leng, den ciang i tel nadingin. A lam ciatciat pen khat in a thuk na to lo phot ahih mana, a tui pen in hong nawk tak ciang a nawk sia pah. Luka lian 6-na en leng, a mipilpa in to suksuk in, ci sese ve, Luka lian 6-na, suang a ngah ma dong to hi, ci ve. Tuni nute naute, a pil le a pil lo kikal a kilamdanna pen, hua suang tungah kinga ding tan a tawh suak manin, hua lai-a ngah manin, a tui pen hong pai tak ciangin zong hong buai lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh a kingakna kip mawk ahih manin, tomcik sung sau mu lo. Nuntakna pen kei nuntakna hang ciang bek hi lo. Ka tate nuntakna ciang ding, ka tute nuntakna ciang ding, khual ding kisam. Amen. Amen. A hang bel na khang pen nang cianga bei ding hi le bel. Maw. Guwahati ah tua nidang Dimnu in ah, a sepna cin in ah ama pat hi in ah Priscilla Center kici. Khualpi cin in ah mun 15 om ta in khangto mah. Numei khenkhat pate ginat loh man ah nungak no cimawh, khutsiam sinang pai khenkhat hopih ngei kei ve ua ka nupa. No bang inn sung pan hong pai. Pawlkhat bel a pate ginat loh, kumpi nasem, a khasun inn tun ngei lo. a nek theih nek ngawh teng tawh a man ne, a nu zonsa khawng tawh nungta cih khawng om ahi ve. Papi khenkhat ka khasum, ka taten hih peuhmah kei papil i cihte na ka nek pen ken i lai ka nek kul mawk ven cin. A yang ka taten duh mah sinte ciang ngaihsun ngeungaute pen lungdam huai lai maw. Tate zong phawk se lo. Amau kivak lel. A khasum ma zong aman a khasum kham nawn lo bang pawlkhat om ahi. Innkuan a kham theih ding a kipia pen aman kham nawn lo cih khawng om ahi. Tua ahih manin tomcikin a baihlam tomcik sum ngaihsun kha leng bel, ute naute, i khangin, i mabanin, i innsungin, i khangguiin ei nuntakna hong phawk gige ding a, bang hong ci ding uh hiam cih leh, na gina kha leh, mi citak na hi kha leh, mi muanhuai na hi kha leh, tua hong kici ngel ding. Tua ahih manin ah, hih a nihna, innsung a kipsak lo nihna pen tomcik sung bek mawhna. Saupi gel ni ei, ute nau. Zan khat, zan khat sung bek hi lo. Nitak tomcik sung nangawn ah thukhensatna pawlkhat i bawlkhak pen dam sunga kisik ding om thei. Kisik bek hi loin dam sunga puak zawh loh ding zong om thei. Tua ahih manin tomcik et ding, tua hanga William Shakespeare in a laibu ah bang ci hiam cih leh, zan 11 zawhin thulian peuhpeuh maw, thupi khenkhat peuh, thulian peuhpeuh khen nawn ken ci. Zan nai 11 zawhin laikhak gelh le uh cin. Zing khuavang nisuak zawh ciang sim le uh cin. Citakpi ka hi a cihcih ding nei. Nitak pen maw i khuamuhna hong toi mahmah ta i ciangah, i ngaihsutna pen kong ngai hi cih bang i gelh ciangah ka lai zai. A ihmu ding kithuai hi napi, a ihmu thei lo khawng bang gelh kha cih bang maw. Nang kong it manin a ihmu lo ka hi hi, ihmu thei loin lupna tungah kong ngaih sunsun hi khawng peuh ci mawk in ah. Khuavak sinsen ciang a takpi mawk ci leuteh na hi khol lo mai thei. Tomcik ngaihsut khakna, tomcik va phamawh kenteh i cih khakna, mi in zong hih tak cih mana hih khakna, mi na hih pen mi hi a, nang na hih loh ding tua thupi mahmah. Mi in zuau gen pen a gen hi a, nidangin zuau gen mi na hih khak le zong na gen lot loh ding kisam. Amen. Nuntakpih ding tua, tua hangin, i inn a kipsak lo. Pawlkhat in ah, thu khempeuh zite kiang gen leng zong buaihuai lua. Kitotna piang pahpah in gen lo hoih zaw a ci pawl bang om ei. Ip ding pawlkhat nei hi le bel, banga a kip lo ding a kithawi hi pai maw. Nupa kal kawmah ip ding le gen ding le ip ding kikal kawm hong tam tektek le a nupa nuntakna uh kip ngei lo ei. A thumna, a inn a kiphuhna pen sehnel tung ahih manin ah tum suk hi. Amah na nik lel hi. Tak lo hi. Tuni-in ah a tum suk lel dingin pawlkhatte maimang, ta innpi khawng lam a sung a pitek le putek in a tute ken inn tam mah. A khangmoi teng kivui khin ta. Tua inn pen bang sum tawh kilei maw cih kithei lo. Ahi zongin ah i nuntakna kithuah. Bang hang hiam cih leh hong kimat loh man bek hi a, ahi zongin ah i nuntakna in a thuak lo. Thudik pen thudik bek mah in a pai a maw. Tua hangin ute naute, zan khat thu khawng a nong hauh uh leh zong Topa thupha nong cih pah lo hoih kha ding ei. A hang bel, Pasian in ah ama hong piak a tuam mahmah i kei leh tun a gentehna in lottery a man te tangthu khawng Google ah na en le uh cin. a kisik vive. Million 300 val man innkuan bang kei tunai na sim kei ve tang. Million 300 val man. Amau kua lai-a mawtaw khat bek nei. Innkuan guk hi-in ah, tate li amau nupa. Zi pai ding, a innkuan uh a kikha liailiai, tua bangah a kikem pen. A pasal un, a pasal in ah zumkah a sepna pan a hong ciah kawma, tua lottery hong a lak leh man ahi ve. Ki-um lo lua, a innkuan uh lungdam lua in, a innkuan uh vaihawm in, million bang zahzah a tua kihawm ahi ve. A tangthu a zi in ah a gelhna, ka innkuan un an ka nek khop nawn lo kum 3 val ta. Ka tate ka muh nawn lo kum 3 mah a val hi ta. Amau million teng tawh amau mundangah om mang khin uh a, mimal ciatin om uh a. Pawlkhat pen zan kua party den. Sum pen a mawkna a mu hi ciang, a mawkna mah pai hi lel. Tua ahih manin amau inn sung in ah siat lawh bek hi loin, kitot lawh, kiho thei nawn lo, a kimuh sawm nawn lo. Ka innkuan un mawtaw khat ka zat lai ngai mahmah ing ci. Tuni nute naute, sum pen na khempeuh na hi tuan lo ei. Pasian le thutak khawng na khempeuh na hi a, zuau le sum khawng na khempeuh na hi tuan lo. Tua ahih manin ah a tum thei lel ding in tua bangah i ten ding hong lauhuai mahmah hi. A ban pai ni maw? A buaisak nam thum. Hih lai-ah guahpi ci ni in ah, Mikangte in ah rainstorm ci in ah, tunglam pan a hong paisuk hi. Guah i cih pen tunglam pan a hong kiasuk. Pasian tawh kizopna zong a neih loh uh ciangin, bek loin Pasian tawh kizopna nei gigete zong tunglam mah panin ah buaina zong kia veve. Efesa lian 6-na sawltak Paul in huih laka thuneite ci ve. Ukna nei, za nei, tuate khawng tawh kha gal a kido hi a ci. Ute naute, amau zong thal in hong kap a, Pasian sisan a tuam, Jesu sisan a mawhmaisak bek hi loin, Kha Siangtho in a tenpih mi hih manin, tua thaltangte in ah hong bun lo hi bek a. Ahi zong Pasian hehpihna a kilakkhiat ni ni in ah, a ut zahzah thaltang kap thei ding hi mawk ei. Tua ahih manin na inn pen tunglam panin hong kikap den. Tua zong khatna i tel pah ding ve. A nihna pen tawmkhat sau gen zo ni in ah, huihpi ci ni in ah, huih pen in a pang panin nawk hi. Tun zong i thuak lah penpen i cihte khawng a pang pan a pai hi nuam mah. Mi nong gensiat khawng, mi nong gensiat bek zong hi loin en muhdah khawng nei behlap lai. Tun zong mi khenkhat pen maw, en leute a paidan limlim zong nang tawh kituak lo cih bang om thei. A bangmah hong ci hi lo. A bangmah khatvei zong na kiho uh zong hi lo. Na pu na pa khang pana kei tawh kituak lo hi nite cih ding hi leh kilawm. Bang om thei. Mikangte cih dan hi leh na DNA tawh kituak lo ci e. Ute naute, a lamdang mahmah ahi ve tuate khawng zong. Leitung nuntakna a pang panin nopmawhna na piang. I Lai Siangtho in ah tunglam tawh kizopna a hoih ding a limgen mahmah bang, a phei lamah kizopna pen, singlamteh pen a tunglam tawh kizopna zong hi a, a phei lam a kikhum zong hi a, midang tawh kizopna zong limgen mahmah. Midang tawh kizopna, na inn sung, na innkuan un, tun zong Zomite tawmcik khat gen beh lam leng, i tate peuh mi nong gensiatsak leh, gensiat ci leng, na ta uh hoih tak kem leute hoih ding hi ve aw bang i cih ciang, ei heh mawk. lungdam ing. Nang nong kep manin ka lungdam hi. Ahih kei leh nong itsak manin ka lungdam hi. Nong hilhsak mah ding uh hi. Nong kepsak mah ding uh hi. Cih ding ahi ve. Ei pen tangtel sihtan mah bang nuam pai. Pawlpi peuh kheh sawm pak ta ci. Pawlkhat bang na tate uh na lim kep kei uh leh i biakinn zong kingah nawn kei inteh cih leh tua leh pawl tai nu ngei. Tua bang vai tawh kisai mahmah lo hi. I gen nop tak pen hilh thei mi hi ding, a sin nuam nupa hi ding. Amen. Sin nuam phot ding. Tua hi leh tate zong a sin nuam tate hong hi ding. Hilh ding tampi om kha inteh, tua thusinna i neih toh ciang tate pattah zia tam deuh hong gen sawm nung in ah. Bangbang hi leh tua a kisam mahmah pen hiah kizopna a pang pan a hong nawk theihna ken khat om hi. Pawlkhat pen min tawm khat hong gen leh zong na sa mahmah. Bang nang thal tang nga nong kap, ken tang sawm in hong thuk ning ei cih lungsim mah nei pah maw. Nang tupi thau a nong kap leh ken rifle in hong kap ning ei cih tawh kibang maw. Tuni a i gen nop pen nong hilh manin ka lungdam. Kipuah nang na zang nu ngei. Bawlphat nang na zang nu ngei. Ci pah leng a zo hi pah lel leh. Tua lo a thukkik nang khawng i ngaihsut leh i thaltang khawng ta thiam panpan ding i leh bel nawngkai mahmah. Hih in a om nawk ei. Hih a pang lam pan i cih ciang inn vengte khawng bek hi loin i nupa kal khawng zong hi gige. Na gei-a lum tawh kituak kei le uh cin midangpi bang ei. I kiho theih ciang maw, i kinaih hang a phatmawh khol lo hang, i kiho theih mel lo ciang maw, i lai-a hong lum pen kua tak na hia cih ding hi leh kilawm maw. Tua ahih man i kizopna tawh kisai mah. Shillong a nupa ten a bang gen diam cih leh i tawk kha. Shillong pen vot mahmah ei ciangah kitawk citciat. Nitak an ne mengmeng, ka zi in ah ankuang na sawp pah, va lup pah zezen ding lah hi lo. Amah ka zi zong pau se lo, lum ni ngei ci, lum o kici, mah lum. Ken TV en, TV et hanga a TV a bang suak hiam cih kingaihsun lo den a kitot teng pek mah lai-ah a bul pan a tawp tung a tung. Tua ciang hong cih khak lai le dawn nading cih bang a thaltang mah kai khawmkhawm no. Dawn behlap nading kai khawmkhawm. Nai 10 sat ta, nak ihmu mah, ihmu mah, ihmu tangteh ci a ka pai leh damdam a pai in ah, amah banglam na nga, kei lam hong gige pen amah na banglam na nga, ken zong ama lam ngat lohna lam mah nga. Ka kikal uh huih lut maw, kinawk kha lo ahih ciangah huih hong lut vot lua. Vot si e ci a ka nung ka kihei a ka et leh amah zong na hak kelkal lai. Nai 10 val. Kimaisak pah leng kimusuk pah thei e maw. Ei khial kha ing ei, gen khial ing ei, hong ci khial ing ei, kei mahmah aw, ci leng maw. A ankuang mah zong a zo ding hi ei. Nai 3 sung khawng thaltang kaihkhop zong maw, TV a suak zong bang hiam cih mu lo. Amen lo. Pawlkhat bang tua banga kimaisak lo uh ahih cianga zankhua ah ihmu thei lo bang. Kal khat bang a kem, pawlkhat bang Mikangte nupa kum 20 kiteng khin ta. Buai mahmah. A buai sim uh a, honeymoon a paina uh, a honeymoon a paina uh a kici khial kha, kiteng tung kici khial kha. A pasal in ah, hua kum 20 lai pek a honeymoon i paina a nong cih pen mah ci lai veve. Tua ahih man a liam ma uh dam thei lo. Tua hangin i inn sung a buaisak i cih ciang en huih khawng hong nung ding sa. Huih sanga nawngkai zong nung gige. Tuate in ah i nuntakna na nawk. A tuilian in a a nuai lam panin zong na nawk hi. A nuai lam panin nawk ahih manin amah suang tungah kiphut lo inn pen bel a nuai lam pan hong phul to, tuikhang in ah, tua in ah nawk manin zung lot a, a nuai lam panin kaikhia. Ute naute, hih tawh kisai ka kan nadingah i nuntakna i buai vengvung, manlah mahmah i kisak laiteng nuntakpih taktak i sittel nai lo. Ahi hang bang hiam, cinatna khat maw, ahih kei leh nang guak maw, tawlkhatpi kingaihsutna hun bang nei leh, kei pen tua mi mai khawngah a ding zel, thu a gen zel pa pen mah ka hi a, kei kua ka hi a ci-a kisitna hun nei leh, Pasian in kei bangci taka mu ahi a, ken Pasian bangci taka mu ka hi a cih khawng hun khat nei thei leh hong zung lot ding tuate pan a kikip thei hi ve. Tua bang na neih mang kei leh maw, mi hong pahtakna teng khawng pek tawh na na taitai khak leh ni khat ni ciang kizung lot ziau thei hi ve. Tua ahih man Topa tawh i kizopna pen a kip mahmah ding kisam a, Topa nang kong phat bek hi nawn loin, ken nang tawh siangtak kizopna nei, kei ka lung patau vet kei a ci thei dingin ah tua kisam. A ban pai ni maw, i zawh nadingah thu thum mah tawh zo ni. A kipsak thei nam thum ci ni na, khatna solid, tak cihna zongin kilet thei. Suang ci ahih manin ah Topa Jesu in suang tungah kilam a cih manin ah suang pen tak hi maw, khal hi zong ci nuam hi ve. Nuntakna mi pen lom khat, Mikang pau kawm leng integrate, integrity cih pen integrate pan hong pai hi a. Integrate i cih ciangah a kikhen nenteng, a kilom khat a hong luan khop ciang integrate hong hi ei. Tua a kilom khat thei mi ama nuntakna, amah maw i gen ciang amah lom khat a pai hi. Lungsim kawi lo hi. I khenkhat a lungsim kawi mahmah zong om ahi. Tawimangpa'n zong kawi sa pial in tua te. Maw. Sia Go Nang a thugen Tedim a tuailai, Zosuan tuailai khawmpi a thugen pen Go Nang pen gilo mahmah. Ka gitloh lai-in Satan in zong Go Nang aw lawmlawm hong ci kha in teh ci. A kikhel ciangah Topa'n ah lungdamna thu i vanglian dan pen ua bang mi Topa'n ah lumlet e maw. A ithuai penpen suaksak. Zomi sia lakah i pahtak ding, i muan mahmah ding hong suaksak. Ko a nupa uh a ka na pahtak mahmah khat. Thugentehna ama nuntakna tam veipi gen hi. Vision Pasian in a piak khawng a tangtunna tua tawh kisai. Thungetna mual khawng, tua thungetna mun khawng hong pak maw. Taikua thungetna mun khawng va etsak. In hong gen nop pen nuntakna pen lom khat ahi thei te thupi ei. A nuntakna pen kitel mel lo. Hoih a cih le hoih lo a cih kikal zong kitel mel lo cihte khawng lom khat hi lo ei. Tua ahih man hih lai-ah suang in a gen nop bel suang pen Jesu lim hi a, Topa Jesu tungah kinga cihna zong hi a. Topa Jesu tungah kinga kici napi in amah a kiphet lo mi om hi. Tua ahih man na inn uh a kip ding na deih, na character, na gamtat, na luhek mah kipsak photphot lecin, Pasian aw, ka nuntakna uh kithemthum lo dingin, muanhuai ngiat dingin, kei mi tawh ka om man, kei gualka ka om a kibang dingin, ka nuntakna muanhuai dingin cih tua khatna, tua pen khal kip to mahmah tua bang nuntakna hi. Tua in ah inn kipsak. Ka pa kiangah ka ut hunhunin gen leng zong, Thu hong ngetsak ding hi. Hong telkhial lo ding hi. Tapa taimangin a pa a ut hunhun a a zop theih tua pen thupi mahmah. A pa nuntakna tel mahmah hi ciangah maw zuan kik hi. I innsung nuntakna zong pa nute nuntakna pen i tate na a muan mahmah, a it mahmah uh. Tate khawng kilausak mahmah ding hi lo, ki-itsak mahmah ding hi. Tua hileh i thu hong mang ding hi. A nihna, khauh hi, to hi, hat hi. Leitungah i lelh penpen gamtat gina lo hi. I lelh mahmah khat pen zuau. Ko tua integrity cih makai thusinna gentehna khat gen a kila thei zel khat pen Semte na kulhpi, tua Semte kulhbang, ua satellite, space station pana hong et ciang ua leitung hong et uh cianga nih mu ei ve ua. Khat pen Pasian bawl hi. Himalayan Range, Himalaya mual dungpi pen kimu thei. Ahi hang mihing bawl a kimu thei om sun pen Semte i ua a bangpi uh. Thupi mahmah hi. Bang dingah ua bang ciam hiam cih leh, tua ka gen laitakin khat hong behlap in, khat veve ka thugen ciang tua bang ka kaihkhop ciang ka gen sawm pen mangngilh thei ta ka hih ciang, ahi hang khat dawnna khat hong dawng leng. Kei ngaihsutna, Zomite tua kulh bang ciang lakah pa dingah um lo kei. Tua ciang kumpi namte hi hang, Zhou dynasty a pana Zhou a lai hi hang cihte pawl khawng, Qin dynasty pana Qin a pusuak hi hang cihte pawl khawng kei um lo kei. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh a baih mahmah a tomcik a dawn theih nadingah a tua bang lawmlawm a hua tan a mipil minam buang in a, an huan dan nangawn tu tan a Semten an nam huan dan tulval nei hei ve. Meh nam huan dan tulval, a nam tuamtuam a huan dan, tua pen civilization a khanna uh hi. Ei pen meh lim hen i cih leh kang ding in. Lim se pen cih leh sathau tawk se ding. Tuate a pen Zo an cih dinga international in a hong lunggulhpih a hong nekpih ding pen sau tung nai lo lua. Tua ahih cianga huate nam khawng hi lo lua hi ve. Huate khawng a na kibual hi leng a meh huan dan khat bek pua ve hang e. I puak om lo hi. Ui in i lai hong neksak cih pen zong i zuaupi hi. A ui in a nek man a en a lai thei nawn lo cih lawmlawm zong, a lai pen a ui in a savun a nek tak le zong hih lai-a i puak ding hi zaw a, a savun a puak ding hi lo. Maw, tua ahih man tua kong dawnna khat. Leitung khapi pana hong et uh cianga tua kulhpi mu. Tua kulhpi a muh theih uh pen Mongol-te khawng a lauh man uh ei, Mongol-te. Mongol-te pen bang ding a lauh uh hiam cih leh sakol a tai kawm a thal kap thei ahih man. A thal uh pen Mongol-te thal en leute thal dang tawh kibang lo. Amau thal pen tom hi. A kap uh tom mahmah hi, sau lo hi. Thal tung pana khut nih tawh kap dinga tomsak uh. Ahi hangin nawh kap thei mahmah lai dek uh. Tua siam lua ahih cianga Semten tei khawng tawh na bangin lawmten a nawhsa thal tawh kap cianga tai kawma kap mawk ahih cianga lel mah. Tuate nan nan ding khawnga ua kulhpi kiciam. Ahi hang kulhpi a kizawhzawh thum vei sitset Semgam a ut bang a khual vat mai lai. A kulh tungah kan lo hi. A kulh zong khau tawh kahto beek lo hi. A kongkhak picingte suai tawi bang zah teh na hi a, tuzan ciang na kongpi nong hon na dingin ci a, suai pen teh ngiatngiat a piak uh hi. Kongpi hong ahih mawk cianga Mongol-te a ut zah lutin Sem banga civilization thum vei tak vat mai uh. Tua in hong etsak pen bangzah takin ei hanciam leng zong nang kong pen ahi ve tua. Na kong bang khat ei ve dawlmangpan a sihsawh. A dang phenkhat hong khul nawn lo ding. Na cihmawhna tak na piangthak ma a zawi, zawi, zusa zawi banga na piangthak ma zawi dawimangpan a neihsa mun tuate na zang nuam hi. Tua pen mah zangah na innsung, nang mimal nuntakna hong kai. Tua ahih manin nute naute, hih lai-a khalh i cih pen, kip i cih pen, bit i cih tuate lah panin nang hatlohna na theih nak leh gualzawh nadinga a kisam mahmah pen ka puk baihna hih namte hi cih i theih nak leh a met mahmah khat hi pah a. Tua zawh ciangin tua na pukna tektek mah ah hong thosak nuam Pasian. Singlamteh gualzawhna pen i hatna teng bek a gualzawhna hi loin tua i lelhna tektek mah pan a thokik dingin Topan hong deih a. Tua na guallelhna gige zawi pen tua santak mah Topa in ah hong thosak nuam a, a tawpna ah cinin i tan ah khawl sawm ni in ah secure, lungmuanna, bit kisakna, suang tungah kilam ahih manin bang i ci tam maw cih om se loin lungnuam hithiat, tawldam hithiat, a huih nung ta ve, a guahzu ta ve, lungnopna, sinnopna ni. Taakthu khat hong gen ning in, tua tawh hong zo ning in. Nidang in ah laibu, thugentehna laibu ah bang na sim kha ka hiam cih leh, vasa khat in ah suangpi a heng, tua lai-ah a bu bawl hi ci. Tua a suangpi heng, a hawm sungah a bu bawl a, a tung pana lah tui in bangmah cih kha lo. Amah huih khawng hong nun ciang a suang pen gol mahmah lel ahih ciangah a suang in ah tua vasa pen kemcing zo mahmah. Laigelhpa in bang ci hiam cih leh, Pasian sunga lungnopna i cih pen guah hong zu lo ding cihna hi kei. Huihpi in hong nawk lo ding cihna hi kei. I belhpa a kip manin ei a kip hi ci maw. Tua vasa bu a kho man hi nawn loin, vasa bu in a belh tua suangpi pen a kip manin a kip hi bek a. Tunin zong i inn, Mikang gamah, a diakdiakin Pasian theih lohna gamah, Pasian thu pen khatna koih lohna khawng hong tam tektek a, tua lakah ei mahmah in i hanciam a, Zomi buppi ni koih kei zong ko innkuan pen Lai Siangtho sim loin, ahih kei leh thu ngen khawm loin, koten bangmah sem thei lo hi ung ci-a innkuan i pat kik kei leh, ute naute, i mabanah tua hanciamna nei dingin Topa Pasian in a pil in a kilam, a lampa hanga a muh kholh manin, a gel kholh manin, hong pai ding lam theihna, buai theihna lak panin Topa in suaktasak a, i thuzawhna kammal, Jesu in tua hangin, tua kong thugente a zui mi ci ahih manin, na inn kip hen cih na deih leh a zui mi hi. Topa cih bangin gamta in, tua hileh na inn pelmawh kipaisuak ding hi. Topa Pasian in thupha pia ciat ta hen. Amen.